Dem weş. Ez hêvî kena şima, ma û ma pîyor pîya mîyon xêrweşî û silometî de. Êr ez ma bîyo mêmûn misafir şima dêm qelemid. Ewilî ez şima gêl temaşekarûn hurmêt xwu ona zon, silamûn xwu yê germinûn şawena îte ra hetûn welat, yon hetûna kumo ko kum ca. Êr ez şimar welatî Sosinûn Sipîno di Fînlandîya letê hotin. Kitabê Grigori Petrov, Beyaz Zambaklar Ülkesi mi açarno Zazakî û ez şimar leti leti ona zon, Alê ra xêr, in letê hotin o. Û dêm qelemid ma ser pê dem bên. Alê ra xêr. Welat Sosinûn Sipîyonid Fînlandîya. Letê hotin. Eskerayî. Hema îdareyê Îsveçid Fînlandîya wiharî sîstemî puesta û perê xo bî. Qanûn gore. Û demo binî hukmî Îsveçid kêmî viz eskerî Fînîjîz bîv. Dima bin hîmayê, bin hakimîyetî Rûsya diz in durum nîbedilyen, puesta û xetê trên û perê huncîya Fînîjon dest id şuxulîyên. Û qismîyek eskerî estîk ayîz vila nîyebên. Îdareyê Îsveçid in qurum kaxit sera Fînîjon dest id îv, la in hal têna kaxit sera in qêdiv. Her çî binî tesîrî Îsveçijon idiv, hukum yin dest idiv. Her ca tesîrî ruhî û kulturî Îsveçijon hakim iv. Dewletê Îsveç Fînîj zê destirmûn xizmetî kulturî Îsveçid xebitnên. Demok Fînlandîya binî hukum Îsveç ra xelisyena, Fînîj hêdî hêdî îdarê welatî xwu, xwu dest guriyetiş ser yew xebat nonî pîyera. Yew mucadelo muazzam dest pê kenî. Ewil cer ra gênî. En ewil mektevûn ra dima unîversîton herindê me'lemûn Îsveçijon id me'lemûn Fînîjon tayîn kenî. Dima dixtorûn, alîmûn dîn, hakimûn û memurûn mîyon id Fînîj ca donî xwu hêdî hêdî zêdênî. Eskerîz in tesîrî Fînî ra dûr nîyemonenî. Îdareyê Îsveçid mîyon eskerîd xeylek Fînîj bîv, bîv la tesîrî yin çinîyev. Îsveçijon dest id zê destirmûn iv. Qumutê eskerayî cera cuar mentalîteyê Îsveçid tîyegêrênî. Hal hereketî subayon me'meleyê eskeron sera ser me'nevîyatî Îsveç hakim iv. Miletê Îsveç cesur yo milet a. Demok Petro Pîl Rûsya sera hakimîyetî xwu nonê nênî rûye, o demid qilarî Îsveç Gustav Adolf zê Karl Duyesin hereketî reformîd orduyê Îsveç pîyorê Ewropa di resnav yew şan û şohret. La eskerî Îsveçij zê eskerî bînon tabaqeyê qumuta wiharî yew îmtîyazîv, arîstokratîv yi û aîlê yin û kê yin, duyest û ombaz yin arîstokratîv xwu her kes ser ra cuar dîn. Subay cuard onînî memurûn, ticarûn û zûnayûn ra. Yin çimid milet tabaqa en binîna. Yin gore eskerîz binî yew talîm û nîzamîd têna herb id lazim, zê yew haceta gonî. In subay herb cephi û eskerayî serkoti zobna cê çîki ra eleqedar nêbînî. In guron xwu serkoti pîyorê wextî xwu meyxonon û xumarxonon id vîyarnenî. Zafiyê in subayon îlmî ra nixson, wendişi ra dûrî. Derd û kederon mileti ra bîelaqa, xişm û forsi ra têgêrenî. Çekî xwu tadenî, milet xwu ra tersnenî. Pa kincon ra, kinconî eskerayîya cînon sera gêrenî tesîr bikî û dima gêrenî nezaketi ra dûr. Eskeronî rê xevêr nelayeq neng çînenî, sarf kerdênî, heqaret kerdênî. Snellman û ombazî yi pa çend hev subay fînij gênc mîyon eskerayî dîv. Yew xewat dest pêkenî. Zunayê fînij iz eleqedar eskerayî benî, ders û talîm donî. Yew heta z luzumîyê tespît kên, hêdî hêdî talabon, cîhatîyon, holon teşwîq kên, lîse, ca ca unîversîta dima îqna kenî, zaf talabê cîhat daxîl eskerayî benî. 5, 6, heton 10 sêr eskerayî d xizmet kenî, yew heta z mîyon eskerayî d talîmî îlmî z nêyeno pîyera. Snellman nog inî gênc îkna kerdîv, in gêncûn id xeverdayîş id û ha konferansûn id, ha kovarûn û qezaton id in fikir xwu tim ardênî zon. Vatên hema çew yew mileta verşayî nêeşkeya aştîd, mîyon huzurîd xwu r rehet yew heyat pîyeran. Pîyorê mileton, pîyorê in mileton luzumîyê xwu yew bînî ra pawitiş, mehfîzîkerdiş id vînên. Û ina luzumî gore tedarîkê çek û rext, sîleh vînenî, eskerî talîm kenî û lulîyê tifingî ra hê ûnênî yewbînî ra in miletî verşayê. Eskerog mehfîzê welatî kenî, welat xwu kenî, miheqeq qîmet o. Çimog ho huzur û silometîyê miletê xwu paweno. In esker zê suafîyon yew tarîqat, feraqet û îtaetkarî. Ma inîg esker nî, ma muhîmatîyê mehfîzê welatî xwu ra vîyertiş nîyozûn. Ez reya ra yan zî yew dikon id, kuçon id raştî yew eskêr bîyêr, ez wazena hurmet ra ci pêrs û vaj, birarên delal, şima semedî silometîyê ma ya in wasfo giron xwu bar kerd, Huma destegîrî şima v. Snellman von, hela bifikirîyên. Her esker zê yew kerrê elmas qîmet û in qîmet her serr eskerayî d yenî pîyeser tayna zêdyenî. Mudêko derg eskerayî d munenî. Eg in qîmetî gonî bineqêr ya giz bişikî û agêrî ke, şikayî agêrî mîyonî miletê xwu se, in heyfêko pîl hem iz guno. Guneyko giron. Mîyon subayon gencon id menevî talebê Snellman bîvî û in derheq id daxîl xeverdayîş benî û vûn. Ordî eskerayê Fîn, Fîna newi de xizmetî eskerayê heton exlaq, fikir, talîm, terbîye newi ra dest guretiş, newi ra pîyeranayîş îcab keno. Esker heywûnî alayî nî. Esker birê ma yê hema îlm û talîmî ra nixson. Welat in birê semedê talîm û terbîya erşawit ma heti. Sewa wasfê in eskeron qedîyen agêrenî welat û o dem welat ma ra pers keno. Vûn mi îtîbar kerd û pê henzarûna in xuertî delal têrn erşawitî şima het. Şima sinî yew talîm û terbîye do ci? Şima inî xuêrt heyatîr sinî kerdî hadir? Yew subay eskerîr têna yew bira, biro pîl ya giz cepid têkiştid yew heval nîyo. Yew subay hem qumandon hem me'lemî eskerî yo. Subay hem talîmî wucud esker ra hem ruh, exlaq û terbîyê esker ra mesul o. In Fînij subay genc hîşarî wasfê xwu bî. Zehmetîye ra xwu a nêdenî. Xîret ra zêr ra xwu denî pira û inî ardênî zon. Yew hêcon ra vatên, la sinî çi qede in gurê in eskerî îna biyêr çî ser? Yew subay têna cepid welatîr xizmet nêkeno. Ma eşkenî alayî diz welatîr bixebît, her yew eskerîd elaqadar iv, talîm bidi, talîm biker, wahar yew sen'et biker, yi welatîr yew peyo mehkem biker. Cuwa ver milet çimid ferq alayî û cehnimî çinî bi. Êr ma inê bedilnenî, ma gereka bibedilne. Ma eşkenî alayî bibedilne yew mektebî milet, yew unîversîta. Milet gereka werrê xwu alayî biyare. Alayî ra xurur biger. Alayî ra quwet, cesaret biger. Hes biker, lazim o milet alayî ra eşqe ra behs biker. Vaj, alayî ewi terbîye kerd. Filon kes kerdo aqil, kerdo wiharî sen'et. Subay Fînij yew xîretêko muezzam ra xebitîyên, in mîsyonî xwu îna ûnî ca, hal hereketî xwu in mîsyon guere pak têgêrenî. Cuyayîş û kedê alayî cera cuar newi ra nonî pîyera. Lîm laşo verîn ra bena pak. Xeverî nelayaq, neng, bîexlaqîya verîn dîyena kişt. Sen'et, edebîyat û îlm yeno alayî. Serxweşî û berdweşî dîyena wera. Damarê bînon id gul vil romîyên. Cil û kincon ra heton perdê penciron, heton pakê bedenî eskeron, heton wer û xêrc eskêr her çî kuen yew tertîb. In subay gencûn alayîd newi yew qeyde, tarz nawo rue. Û in qeyde ina tarîf kerdên. Vatên alayî kê ma pîyorin o. Îta yew kulsê îlmî yo. Papazon ir kilîsî çinêw se, çend muhîm se ma rê z alayî ew qeydî ya. Endêk muhîm a. Cemaetî cînûn, xonimûn id şima senî têgêrenî se, îtya di z ew qeydî edeb ra têgêrayîş îcab keno. In subay genc hem pê vatê xwu hem pê têgêrayîş xwu eskerî r benî yew wernak. In qeyde esker talîm û terbîye kenî. In subay eskerî talîm serkoti rueji 2-3 saetî xwu mîyon eskerî vîyarnenî. Eskerî wendiş, niştiş, eskerik wendiş û niştiş nîyozûn musnenî. Esker ardên pîyeser, pîya kitav, meselê, hîkêt wendênî, wendiş denî heskerdiş, muzîk gueşdarî kerdênî, enstruman cinenî, musnenî û sohbet û muhebbet kerdênî. Her ordî de meşhur alayî estî. Qehremûnîyê yîni ra qal kerdên, alayê mêrg. In alayî qehremûnîyê yin veng a. Hetûn tek nefêrî bimûn, merge ra nêremên, mehfîzê welat kên. Mehfîzê welatî cûn xwu ra vîyerênî, vera mêrg vindenî, mirenî. In qehremûnî pîl her qeyde hurmet heq kenî. La welatir xizmet têna pê mêrga nêben. Qey welate cuyayîş, semedî aqîbetî welatîya cuyayîş û welatîya xewatiz şerefêko pîl. Şima siwa agêrenî dewê xwu, mîyon qomî xwu. Qomî şima ho pawê şima. Şima hetid xele sinî romîyen, şit sinî omîn ben, darê fêk sinî miqatîb bena, senet sinî beno, şima d elaqey cinî û cumyêrd sinîn, qij sinî hê terbîye benî. Miletûn verşayûn id însûnûn çi qeyde in gurey kerd, becar kerdî, inûn ra ders guretiş îcab kena. Qey her kes qumaşî Îngilîz, cûmî Çek, mûngê Hollanda, mîyeşnê Îrlanda, şerabî Fransizon, rûnî Danîmarka, kartonî û kibrîtê Îsveç, kurkê Ruson wasifnên û vay ra ernên. Çimok in dewlêt hê inûn en hol, en rind virazenî. O semed ra eskerûn xwu ra vûno ma zî lazim o k in gurûn en rind becar biker. La kum gera in gurûn biker? Pîl û qij şima yê gi hê dew id wendiş ra nixson, kum musnen? Kum şino ey cûn keraton, ey dewon dûron? In subayîg hê eskeron nêr me'lemî kên, in sualon persên û dima agêrên vûnîg, şima, şima şînî, şima in guron kenî. Şima şînî gomê ewil şima erzenî. Şima hê pa yew xenîmeto gird agêrenî welatî xwu, xwu yo feqîr. Eg şima en guron bêcar bikîr se, ena yew qehremonîya pîl a. Ina xebatê welat awakerdiş, in mucadelew daîmî d, ina tarîyê cehaletî d şima her yew, yew qendîl fînenî ta, welatî Somî kenî rueşn, germ û zergun. Subayon Fînlandîya en qeyde her hetî welatî d xuêrt zixm vistî hereket. Zê çerxî makîna xîret ra yew xewat dest pêkerd. Muazzam yew quwet na pîyera û quwet da mucadelo daîmî. Milet hîn zê vêr eskêr ra nêtersên. Qerifîyayê dûr nêv. Yew eşq ra ûnênî eskêr ra. Extîyaron vatên, emir ma zehmet û cehalet id şi. La şikir Humêr gencî ma hê xwu rî yew dinyaya rind nûnî pîyera. En hal alayê eskerayî d yew rueh, exlaqêko pak nişeno rîye, nişneno rîye û otirî miletê xwu ya vera cehaletî d mucadelo daîmî d ca gena û cephe cephe welatî xwu Somî newe ra kenî zergun. Îsmaîl Kuertewij. Dêm qelem. Belê. Ez wazena îtya vajîk, in kitabo ma hê ez a, mi çarno zazakî, ez a şimar, leti leti winena. Ez pê hîşara ke, ina leti leti wendiş, qerifîyayî yen kitab mehkem nîyen fomkerdiş. La, huncaz ez ma îcab, in gure ma îcab dîyo ez înon kenak, çiko, feyde ma tira vînên, qê zon xwu ya açarnayîş id hela açarnayîş id, yanî tercume id, ma mecbur monenîk, in zon ir, in deyîmon, in qalon dor newon. Ma newi ra ca kir, bîya û in deyîmon, in qawramon newon viraz, in zon xwu zengîn bikir. Tercume, yanî açarnayîş ma mecbur in gurî ken. Ez o qede vînena, zon in qede tayna verd şin, tayna ben dewlemend, tayna ben zengîn. Û het bînaz qey in kitab. In kitab, welat Sosunon Sipîyon di Fînlandîya, yanî Beyaz Zambaklar Ülkesi, Fînlandîya, ho yo miletag, tim bin pê kulturî zobna miletun, pê zobna kulturun û zobna zununa îdarî bîn û in qede kultur yê bib zeîf, kultur xwu ra kotîv dûîr, zon xwu ra kotîv dûîr, û xwud yo exlaq ra kotîv dûîr qedo kitab nişta, Fînlandîya. kotîv dûr û in îte ra 150, 200 serr cuwa ver yo qismîyek me'lemûn ra dest pê kerd, ina yo xebat, yanî mucadelo daîmî dest pê kerd û o aya zeîfîyê kultur û zeîfîyê zon û exlaq û aya miletê xo ya bindest a cahil û cehaletî ra çi qeyde xelisnaya, çi qeyde o zon xo yo, o kultur xo newe ra no pîyera, newe ra ard yo deraca û êr new êr resê bîye herb û bîye şer, çi qeyde pê aqil ya, pê îlmî û pê sen'et ya, aw aya miletê xo rê çi qeyde yo xizmet kerd, arda yo dereca, kerda wahar newe ra naya pîyera kultur û zonî xo. Û êr ma zonîg Fînlandîya dinyad miletê Fînlandîya rehetîyer, huzurîyer yonê dewlet rî erdona çin a. Û inaz bîye şer û herba nîviraz, pê herbî û şer ra nîyoma meydon. Têna ma enê vajik, têna qoxî û şer û herbîya in gurê nîbên. Dewlêt, milet in qeydiz eşkên xwu var bikir, eşkên xwu pê îlmî yo, pê sen'et yo, pê exlaq ya xwu biyar meydon, wahar xwu vêj, wahar xwu z vêj, der cîron xwu z vêj û nar wêr xwu riz yo îstîfade, yo feyde viraz. In semed ra benzerlixê, yanî munena durum hal ma yo Zazon o, ma yê tede îna zon xwu yo û kultur xwu ra hê kuênê dûr, êna qedê Fînijûn o, Allah hes bikerdên yo Snellman iz mad bivêjên, in qedê yo xebat dest pê bikerdên se ma dima şîn, la ez umut vara, ez vuna qê Snellman ma zaf ê, hê xebitîyenê, inêz ma gerekon vaj, hê xebitîyenê la ma hema hê hîşar xebaton nî. Ma îte ra kêm munênik, ma her kes hê pawê ay bîn, xebatê ay bîn. Ma ço xwu ver, kilawê xwu xwu ver re nînon, xwu ver nîfikirîyen, nîvonik, in gure, gurê mi çinê yo, çinê mi kuen. Ez se bik, ez çinê eşkena bikir. Semêd in kultur xwu ya, semêd in zon xwu ya, semêd in şar xwu ya, semêd ina miletê xwu ya. Ma pîyor pîya var bên. Ya ma pîyor pîya var bên, est bên, ya ma pîyor pîya bên vîn şîn. Zobna yo reyar ma çin. Sawa bîr zon ma ho miren. Yanî bütünê dinya ha vona Zazakî ha mirena. Eger ma warî pê nîyekir, evet ma warî kultur xwu nîyekir, şar xwu nîyekir, ma yo bîna biqerîf se, ma nêşkên hîşarî pê bikir, warî pê bikir. Ma têna xwu nêşkên bîya biro birarzay xwu, bîya der dumarê xwu, ma nêşkên xwu var bikir. Ya ma her kes xwu rê yo çî tepişta, ma ay bîna bîr şîn, nîyo in sağcû, nîyo in solcû, nîyo in muhafazakar, nîyo in elewî, nîyo in sunnî yo, nîyo in komunîst. In îtya di ma hê xeta kên. Îtya di in zon û kultur yo milet qerbûn in gurûn nîbena. Yo zon, yo kultur, yo milet, yanî nîyena xizmet yo sîyaset nîkuena. Sîyaset gerekun xizmet kultur, edebîyat û miletî div, senetî div. Ma yê haşê şima ra ma yê tînapekî gên. Ma yo êr yo merdimok ho yo kitab nisen, yo kovar, yo dergî nisen. Dewle in muhafazakar ma ci ra dîr şîn. In solcu ma tira dîr şîn. Yo senet virazen, dewle in elewî ya in çû ma tira dîr şîn. In gure ma hê ena milet, in kultur, ma hê kên qirbûn îdeolojî, kên qirbûn sîyaset. Partî, partî êr esta sawa çin a. Partîyê a, ewin qe sawa çinî efse, belkîna yonê partî bîyer meydûn daha hol o. Partîyê B, partîyê C, kom yo bena wa bi ferq nîkena. Êr esta sawa çin a. La in, eger in çiş, in zon, in kultur, ina milet eger se şi se, hîn tawê nîmonen. Nîye partî ma xelisnena, nîye sîyaset ma xelisnen, nîye îdeolojî ma xelisnena. Nîye zî mezheb ma xelisnen. In derheq id. Mezheb, arê mabên ma yo Homê do. Dîn mabên ma yo Homê do. Belê. La Homê ma Zaza viraşt. Homê vat, mi şima qewm qewm viraşt, kî şima yo bîn bisirast. Eg ez êr Zazakî ra dûr şêr, qedog Homê ez viraşta, ez xwu ra dûrî kur se, ez şêr qedê yonê ecemî, qedê ay bînî kîr xwu, ez a bîya Homatî nîkena eceba? Çimok Homê ez en qede viraşta. Ayet est. Eger ma êr wahar dîn dînayêt xwu vejên se ez ma gerekona ayêt Homê z xwu çim ver bigir. Yanî kum heta ez ma bûn tira se ez, kum het ra ma bûn tira se ez, ma ine gerekon bizonik, in zon ma mîras ma yo pîl, mîras ma yo mehkem, kultur ma, her çî ma. Eg ma inî ra qerifîyê se, ma xwu ra qerifîyên. Ma xwu ra qerifîyê se, ma zê yo goza puçak gili ra qerifîyena lêr bena zerrê derî. Kuena awk ser, hîn çadik awk dakişt. Yo çîmonit dakişt ya yo kerrit dakişt ya yo wekit ginê kişt. Hîn kumcak şans. Yanî yo merdimok zon xwu ra qerifîya, îmkon nîyo kultur xwu nîmunen. Îmkon yi çinik. Kultur id nîmunen, kultur yid nîmunen, kultur xwu d nîverden. Ben zê yo bîn. Ben zê yonê. Êr ben zê Tirk, sawa ben zê Erêb, sawa ben Ecêm dima şin, bir Almon dima şin, ê bir a ruej bîn ewladî yi Îngilîz dima şin. Ben bêesil. Bêesilî ena ya. Yanî qusir mi mewnîn, ez hurmêt xwu şima rina zon, inun gerekun ma biyar zon. Ma gerekun wahar xwu vêc. Her kes şoqê xwu ver ruyen. Gerekun muhasebeyê xwu bikir. Ma hê se kên? Çitê mi, çine mi kuen? Ez eşkena se bikir? Ya yo yo dergî kena virazen. Yo yo her kes nêşken in guron bikir. Ya yo yo kok ho, yo kok yo dergî ken, yo dergî virazen. Yo kovar nişta, yo kitab nişt, yo senet kerd, yo çik ard meydon. Înson hê xebitîyên. Bawer bikirên, pey henzarûna mileta xebitîyena, îmkûn çinik, ez eşken nomin bid, mîyerik şu yo çend henzar heb kelîme dê arîye, wazen yo sözlük, ferheng biyar ci, îmkûn çin. Ê ma yo bîne qerifeyî. Yo, êr yo televîzyon bîya. Homa û pêxmer tira razî. Homa pêxmer tira razî. Ayik bî sebeb. Ayinû kerda a, ez teşekur xwu ci rona zûn. Çend düşüncê mi di bên, düşüncê mi ra bîr bên, hîç ferq nîkeno. Îdeolojî ma ayrı ya, başka ca da. Hey, dünya görüşü başka çî yo. In kultur, in mayê xwu yê. Ay gurê dima yên. Ina kerda a êr. Ma çi hol nîfikirîyên, ina çi qêde ha cehdi ra şina? Çi qêde ay kovarî, ay dergî hê nisîyên, çi qêde hê cehdi ra şin? Yo înson yo kitav nişt, zazakî, çi hol nîgen. En qêde ra çi hol nîfikirîyen, ya ina televîzyon bîya ha, hê sekên? Hê çi qêde cehdi ra bên? Sawa biqefilse, se bena? Ma kum, çinê ma, ma kumîr kuen? De hêv ma wahar xo vêj. Ma sinî gere wahar xo vêj? Yanî ma her kes xo gore nîfikirse, çinê mi kuen? Ez sekir, ez di heb kelimon biyar ci. Ez yo qij xwu bişaw dersê zazakî. Bo ino pê xebata Homa êr ders esta. Pê xebata Homê mêdo. Kumêk bî sebeb Homa, Homa Teala ci ra razî. Kumêk in derheqê di yo xebat kerd. Ê ena arda. Şima heştê nêşkên biyêr, nêşkên biyêr yo ca. Heştê nêşkên biyêr yo ca yo mekteb id. Zerrê Çolîg id qijûn xwu biyar yo ca, yo melem biwaz, dersê zazakî bimusin. In gurê eyb, in gurê gerekon, gurê vatiş mi eyb. Gerekon êr ine nîvaj, eger şima, eger ma wahar xo vêj. Ma bên vîn. Eg ma wahar xo nîvêj, ma bên vîn şîn. Ma bên bêesil. Ez resmen vona. Êr nîyev sawa, ewlad ma. Ina bîye çî ya. Qusir mi mewnîn, ez hurmet xo na zûn, ma bên vîn. In dehwa ra ez yo şima rê yo şîîr iz biyar ci, ma sinî bên vîn. Ma bên vîn. Beno vîn. Beno vîn. Helyeno beno vîn. Beno vîn. Deyka zêrdejayî zon id, zota bîyezêr id. Talê qirikê wêsnîd, qêrîya bîyeveng id beno vîn. Beno vîn. Beno vîn. Xuêrt asî, sarı wedarên xuêrt asî, tera ben qoxi. Bin dara mazyer id kueno bîyemezel, puş û palax id. Comêrdî û îxanet kuên têdim, bîyewaharîyê çerx û kerêmî di qerifyeno, puş û palaxê di beno vîn. Beno vîn. Beno vîn. Dinyê verşayûn id ezmûn pîyemawên, astarê hê par benî. Girê zonî xwu d ez ho xeniqîyon, şermizarîye di beno vîn. Beno vîn. Beno vîn. Beno vîn. Vorbelekûn id şikena çimçilik, laserûn wisarî di şino. Deştê Muşî di pulê vor, alişkê waştîya helyeno beno vîn. Beno vîn. Dêm qelem id bimûnên, heto hûnê dêm qelem.